Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 10 tarík, 5 mac, 2025, cónibaror hóboror mazé onorá beggúnore istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorismor bagi e zulum Rohingya ókkolor farar mazé goli goliyóre. Janda militaryr information minister loiyóre ASEAN decór information minister ókkol loiyóre boithók. Arkan state or mazé insaniyotor modot foóñsaibar Bangladecór e side ottún border kúli dibar zennán ekkán niki planning goríyore zar, ennánor mazé China góilla nai buli hoiyóre China r ambassador ottún elan. NUG r notun office Washington DC t mazé. Pakistanor sorkaror elan, 77tán India drone ore dóngco gorí félai faijje buli hoiyóre. Terrorismor bagi e Mondu cóorot uttor side Manglaji Coleka Rohingyar fara ókkol zenin asé, inor mazé olfo goríyore asé de Rohingya ókkol, itarare farar mazé goli goliyore héndilla ekkán górottún arekkán gór, héndilla fottí ekkán górot zai zaiyore tuáñra góror mazé hóraf maincóre lagor, héndilla hóraf maincóre sáñti dór, héndilla aró dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyore e fara inot asé de olfo goríyore Rohingya inore terrorismor bagi e beca beci zulum ottacár goríyore zar buli hoiyóre hóbor fagi. Héndilla hás goríyore aziya terrorismor bagi e decótor uore ekku fúañti ítara fara inot goliyore héndilla farailla ókkolore beca beci maiddór goríyore héndilla beca beci zulum ottacár goríyore zar buli hoiyóre fara inottún hóbor zanaiyore aiccé. Bormar janta military sorkaror information minister or zimmadar Mo Mong o ASEAN decór information minister ókkol loiyóre Bruneir Royal Palace rajdán zennán asé ennánor mazé meeting goijjé de íbar mazé házir óiyore Bormar haliyotor babute mocora ókkol goríyore giyé. Héndilla hás goríyore Bormar pablik ókkol zetará asé ítara aij foijjonto ni e Bormar loiyóre dhakor dec ókkol, neighboring country ókkol zenin asé enin e janta military sorkar loiyóre aij foijjonto ni endilla hás goríyore ASEAN dec ókkol zenin asé enine zodi endilla goríyore taalukat goríyore zadde óile Bormar mazé ze civil war gín niki soler, muntún civil war enin totally bon no óibo buli hoiyóre Bormar pablik ókkolor torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla 2025or Januarit mazé yó Bormar foreign minister Than Shwe Bruneiror e rajdánot mazé uthiyóre cócodórir héndilla hás átiyar cócodóri héndilla aramiyotor héndilla hospital ókkolor héndilla elómor uore mocora goríyore giyé de yó asé. Chainar ambassador Bangladecót mazé asé de Yao Wu, e íbar torfóttun hás goríyore UN e Bangladecór sorkarore aros goríyore giyé de Bangladecór border kúliyore Arkan state or mazé pablik ókkol beca beci duk tokolif fadde, e ítarare insaniyotor modot goríyore zaibállai border kúli diyore zaibállai aros goijjé de ennán. E ennánot mazé China sorkaror torfóttun honó góilla nai buli hoiyóre Chainar ambassador or torfóttun elan goríyore giyé. Héndilla aró China uddúni Bangladec héndilla Borma tiní dece miliyore 2023ot mazé e Rohingya ókkolore repatriation goríballai ekkán ham goríyore giyé de ennán kamiyab no óiye de, cúdumátro ekkán state or mazé larái bariyore zonor zoriya. Héndilla China sorkaror torfóttun e Rohingya ókkolore furafuri hók loiyore tarár decót wabes zagi faribállai kucíc goríyore zaibo buli hoiyóre hoiyóre. National Unity Government Bormar mazé ehón dui nombor sorkar hísabe mana za. E íbar torfóttun aij foijjonto ni ancthuwán decót mazé official bafe office kúliyore faijje buli hoiyóre elan goríyore giyé. Hénde bútottun aziya Amerikar Washington DC t mazé NUG-r arekkán notún ofis kúliyóre faijjé dé yíanor máze NUG-r torfóttun becá-becí kúciré zahir goríyóre héndilla ar oinno oinno decót kúliyóre giyé dé decín óilde United Kingdom, Australia, India, Japan, South Korea, Norway, France, héndilla decínor máze NUG-r oficial báfe ofis kúli faijjé dé yíanottú becá-becí e decínor sorkaroré cúkuriya zane. Héndilla aró NUG-r torfóttun hoiyóre giyé dé e Bormar janta militeri sorkaroré e Bormar máze pablik ókkoloré becá-becí zulum ottasar goríyóre zadde ínin ar 1982-r kanun loiyóre pablik ókkoloré insane nogorí dé héndilla zulum ottasar goríyóre zadde ínan bodoliyóre zaibollá NUG torfóttun furafuri kucíc goríyóre zaibo buli hoiyóre hoiyóre giyé. India sorkare Assamot máze Pakistanor uore hámla goríyóre héndilla behusúri becá-becí pablik ókkolor janoré mari félaiyé dé yíanollá Indiar sorkaroré Pakistanor sorkaror torfóttun juab diyóre zaibo buli hoiyé dé yíanor máze Pakistanor sorkaror torfóttun Indiar sóuwan uore jetoré dóngco gorónor fore héndilla aziya 77án Israilor banaiya drone ore Pakistanor sorkare air defense systemor bol loiyóre dóngco gorí félai faijjé buli hoiyóre hoiyóre giyé. Héndilla aró Pakistanor sorkaror torfóttun air defense system Pakistanor zibá asé íba héndilla guri guri drone ókkolor dóni taniyóre dóngco gorí félai fare dé air defense system buli hoiyóre Pakistanor sorkarottún elan goríyóre giyé. Héndilla hás goríyóre India sorkare Assamot máze behusúri pablik ókkolor hámla goríyóre mari félaiyé dé ítarar janor bodola loiyóre zaibo buli hoiyóre Pakistanor sorkaror torfóttun hoiyóre giyé. Global Rohingya Forum USA-r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.